tambur ken gitara agtukar tay akanta idanggay tay intay sala ragragsak tay kenkwana tay tuy ti aldaw ga inaramid ti Apo umay kayo agragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, ipateg tayo ti dagiti na ilangitan abanbanag, dagiti napatpateg ngam dagiti na indagaan. No dagitoy ti ornongan tayo, dagitoy ti armas tayo, dagitoy ti gameng tayo para iti panakaisalakan, panakagunod ti biag nga agnanayon. Agtalit tayo nga rod iti Diyos nga iso ti akin kuka ti amin, iso ti akin kuka kada tayo. Rumbeng laeng nga idaton tayo kenkwana ti amin tayo. Tapno nga ron may kari tayo makiranod, iti dati na santuan a panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangasi ken managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ng agpakpakaasyak ken Santa Maria ng agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat. When na po mga sikat, Gloria iti Diyos, iti kangatuan, kaya dito'y nagkakapya, kadagiti tatawan na imbag ti panagnak na kenda, ibunan nagdaka,
tanok da ka pagrupaban da ka daydaya wenda ka agyaman kamken ka gapu iti na indaklan agayag mo gloria iti Dios iti kangatuan Apo Dios na ilangitan ngari Diyos Ama aman nakabali namin kesika pumiya Jesu Kristo mugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Dios iti kangatuan sika mangika kadagiti basbason ti Lunggo kasyan na kami sika mangika kadagiti basbason ti Lunggo awatem kadaytoy araw mi sika situtugaw iti makanawang ti Ama kasyan na kami Gloria iti Dios iti kangatuan yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timuy ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama Amen. Kumararag tayo. Apo a Diyos mi, ti pakasarakan iti napaypayso ken naan-anay aragsak, iso ti panagserbikan ka anamarswa ti amin nga imbag, aramidam kumaamin, aramidam kumangarod nga agserbi kami anapudno ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Di may basa na adaw iti libro ni Propeta Malakias. Kitaan nyo, umayen ti aldaw apan nakauram dagiti amin anatangsit ken managdakdake sa tattao. Iti aldaw nga iti daytang aldaw, mauram danto akaslaw arutang ket pulos nga awanto ti mabati kadakwada. Ngem kada kayo ngagtungpal kanyak kaslan to init alumgak ti panakabalin ko, amang isalakan amang yeg ti panakapaimbag, akas itirayos ti init. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.
Umay ti Apo tapno iturayan na ti daga iti nalinteg. Umay ti Apo, itarayan na ti daga iti nalinteg. Agar pa kayo ngagkanta amang idaydayaw iti Apo. Agtokar kayo iti arpa. Umkis kayo iti rag-o iti sango ti Apo nga ari. Adanggayan dagiti trompeta ken tangguyog. Umay ti Apo, tapno iturayan na ti daga iti nalinteg. Agdaranudor ka baybay, ken amin alinaon mo. Agkanta ka daga ken amin nga addaken ka. Da kayo ataaw, agtipat kayo. Da kayo aturod, agdadanggay kayo nga agkantay ti rag-o iti sango ti Apo. Umay ti Apo, tapno iturayan na ti daga iti nalinteg. Umay ti Apo tapno iturayan na ti daga. Nalinteg ken awan idumduma na. Iti panang ituray na iti amin a tao. Umay ti Apo, tapno iturayan na ti daga iti nalinteg. Ti may basa na adaw iti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Pagaamuyo unay arabeng yu atuladen ti inaramid mi. Saan kami anasadot idi adda kami iti dennayo. Awan ti inawat mi atulong adi mi binayadan. Ngem nagtrabaho ken nagbannog kami ketdi. Nagtrabaho kami iti aldaw ken rabii, tapno di kam agbalin apakadagsenan ti uray siya sinuman kada kayo. Inaramid mi daytoy apagtuladan yu. Saan agapu taawan ti kalintegan mi adumawat iti tulong nga agpaay kada kami. Ti di na kayat ti agtrabaho saan apakpakanen. Imbagbagami idi kada kayo, bayat ti kaaddami iti dennayo. Kunami daytoy tanadamag mi nga adda kanu sumagmamanu anasadot kada kayo. Awan kanu ti araramiden da, no dila bumibiyang iti aramid ti sabali a tao. Itinagan ti Apo Hesukristo, ibilin mi kadagitoy at tao ket balaagan mi ida nga agbyagda, kas maiparbeng ken manggedda iti pangbyagda. Ti sao ti Apo. Giyaman tayo Diyos. Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Pagsasalitaan idi ti sumagmamano kadagiti tattao ti kinapintas ti templo. Gapo kadagiti agkakapateg abat bato ken sagsagot ana idaton iti Dios. Makita yo amin dagitoy kinuna ni Jesus. Dumteng to ti tiyempo nga awan to ti uray may sa abato ditoy amabati itiyan na. Marbanto amin. Maestro sinaludsod da ken Jesus, anyan to ti mapasamak a pakakitaan adimtengen ti tiyempo apan nakaaramid daytoy. Agannad kayo ket saan kayo apaallilaw kinuna ni Jesus. Daadun to dagiti umay ket aramaten da tinagan ko akon kunada siyak ti Kristo ket asidigan ti tiyempo ngem diyo dingdenggen ida. Di kay agboteng no madamag yo nga adda gubat ken riribok. Masapol a mapasamak nga umuna dagitoy ngem di na kayat asawen nga asidigan ti panungpalan. Kinunana pay aggugubat to dagiti nasyon kastamet dagiti pagarian. Addan to nakaamak aging gened panagbisin ken angol kadagiti na duma-duma adisso.
Ket iti tangatang agparang to dagiti nakabutbuteng abanag ken nakakaskas daaw a pagilasinan. Ngem sakbay ang mapasamak dagitoy tiliwenda kayto dagiti tattao ket idadanes da kayo. Maidarum kayto kadagiti sinaguga ket maibalod kayto. Gapo kanyak maiksak lang kayto kadagiti ar-ari ken agtuturay. Daytanto ti gundaway yo amang ipakaammo tinaimbag adamag. Imulayo iti panunot yo. Diyo pagdanagan no anyan to ti isong batyo. Tasyak tumet laeng timangted kada kayo kadagiti balikas ken sirib. Adin to masupyat wenno masungbatan dagiti kabusoryo. Iyawat da kayto dagiti naganak kada kayo. Dagiti kakabsat yo ken kakabagyan yo. Dagiti gagayem yo. Papatayen danto ti sumagmamano kada kayo. Guraen da kayto dagiti amin at tattao gapo kanyak. Ngem awan to ti uray may salaeng abuok amapukaw iti ulo yo. Gapo ti panagibtoryo. Maisalakan yon to dagiti bagbagiyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, Kristo. Good morning. Natay alas 3, di amumot no apaya nga alas 3, alas 2, 2:30, alas 3, 3:20 nakariinga manen. Napanak naglualo ke kunana iti idi nalpasak naglualo basa ti Ebanghelyo ko ay dito maibasa kunana. Kitain nyo umayon ti aldaw apan nakauram dagiti amin anatangsit ken managdakdakes. Nay daytan siyak samot ti umuna nga mauraman. Yakam mo ta kung kuna pa di may nga padi nagitay mayat nga may agpabunyag idtoy nga taga sa bali a parokya kunana. Idi hampay na simpad ata nga simbaan. Diyo pay panpansinan kunana nya. Idi daan pay lang nga simbaan. Diyo pay ikaskaso. Tatatapi mintas agdadarop kay nga mapan ijay. Kanana nga ikan kansyaw. Gawin nagkristo ritay di kalman. Kasin apo Diyos, iparokyal Christ the King. Ti panagri na medyo mayat met kasla na ipari na met nga mayat. Orino kitkitaan tayo, leti simbaan tayo. Kasla na idumdumagan nga agpaiso niya. Sayo da kayo nga taga dito, sayo lang ma-appreciate no mapang kayo mati sa bali nga simbaan, agsubli kayo, ma-appreciate yon to. Kakasla no kitaem sa bali nga talaga daytoy langana, ken daytoy aurana Kadi kung kuna ti panunot tayo no daddumamet, agyaman tayo, taadda daytoy. Agyaman tayo ta napatader wen kunaklat ta, grasya lat ta ni Apo Dios, hantay mabalin nga pagtangsit. Kadamo dagiti tagadtoy no dadduma, Apo gimmaget da mga agdalos, gimmaget da mga agkarara, gaputan na pintas ta simbahan, idi agdudugyot ti simbaan. Dagdudugyot ta simbaan ka agdudugyot mo jilwalo da. Idi kung karopro da mo di simbaan da kung kunada kaadda di jari na. Ngam ti bagbaga na dito nagpintas dito Ebanghelyo ni Apo Jesus ngamin dinaydayaw da di templo dagiti bato nga agkakapateg. Sa dagiti na idaton ije templo, madamot na idaton nga di pong turomyo 246 ang data ti di pong turomyo. Na idaton ko na ngam anya ti kunan ni Apo Jesus addanto gundaway nga amin nga bato nga ikabil ditoy agtitinik ulan to mawas out to. Addanto gundaway nga dagiti daydayawon nyo nga napintas kada daydayawon nyo nga templo maawan to amin dayta. Iti bagbaga na dito'y awan ti permanente dito'y lubong aglabas amin. Nya? Awan ti permanente dito'y lubong lumasat tay laeng dito'y lubong. Kano mapanunutan pa laeng awan permanente ti lubongan agbalbaliw jari namon ikatam ta kinatangsit mon. Kuna nang rod kadandanin ti kuna ti libro ti umuna maibasa ti libro ni Malakias ni propeta Malakias anya kuna dandanin ti pan nakauram dagiti natangsit wan nga rod apay nakasla ko man nagrigat mga panunutan nga adda tao nga ti feeling na kanalamlamang sa bali kaglabas mo dayta
Nagadal ka. Well and good, very good. Grasya day ta. Tahan nga amin nga nagadal nakagradwarhaan. Manggagyaw. Handa kayaw. Ado tinapan di eskwela, nasisirib da, adda kwartada, ngam apay nga handa na paraburan nga naggraduar. Hanyo sa mauawatan ti kong kunak. Iso nga uri no nakaadal ka, grasyahaan. Trabaho, adda naggraduar, professional, board passer, whatsoever, haan mga nasaya di trabaho. Grasya no adda trabaho mo nasayaat. No adda mo dagiti kakabsat nga oray no kita oray hanga nakaadal ngam ti diskarte ti biag naglaing nagmayat ti panangi pataray na ti pamilya na hanga grasya dayjay. Adda mo dagiti professional nangangato adal ng agasawa. Ang mga successful dagiti anak dadael mo no daduma haan nga tanga grasya nga uri hanga nga to di trabaho hanga na pinan nga na haan ka nga kumitkita ti milyon ka napintas di pamilya hanga grasya dayjay. Isungarod nga dagitoy no naparaburang ka nagdakkelan nga grasya dayjay. Haan nga amin nakabasa, haan nga amin nga uray nakabasa, haan nga amin nagbalaygi. Adda mo dagiti ordinaryo ti biag nangam nagmayat di pamilya na. No naparaburang ka nga nagbasa ta anak mo mat nakagradwar mo buno adamot na nasaya at bendisyon amin dagita. Dagitay bato kala ko man ikabiti nga bato nga napipintas nga naitidmuk kada tayo. Kasla templo ko man dinayaw da templo di pintas ti templo kas di makanya tayo nakaad-ado ti grasya nga naitid kanya tayo no dadduma isumeten imbes nga pagyamanam ni Apo Dios dagiti mo ti panunuto mo nga apay kasla feeling mo na nga to ka ngam others. Gapot ako na da magking ka sana all kuna nag kebs kuna man akatangtang sit kamat. Nandiyan ko na agyaman tayo. Dagitoy bato, dagitoy kasla ko man nakabiti ang bato, dagitoy dagitay kinabiti tayo, aramid tayo man, nga nagapukin ni Apo Diyos, nagrigatan tayo man, dagitoy na ikabiti, nga apalan mo ti dadduma, no dadduma isumot ti pagbatayan tayo nga ngumato, nga no amirisan tayo, anya ti ko na ni Apo Diyos, agpukaw to. Maawan to amin dagitoy. Kaagpayso kapigpig saam, kabanbanwagam nga agtrabaho. Very good dayta. Dagitoy kay daduma kakabsat tayo ag double job da. Agi sursuro da no daduma adapay la pa kumitaan da nga sa Bali. Very good dayta. Dagitoy daduma napintasin di jay biyagan talaga nga ngumato adadagit tay kayat da promotion very good dayta numaawat mo dagiti bato nga naikabiti ko makanya tayo nga kinabiti tayo or ing kabiti ni Apo Diyos kada tayo nga isuda ti pundasyon nga mabalin nga kuna ti dadduma ka sana all ngamhaan ko mga isu ti pagtangsit tayo apaya agbaliw nga rod kuna ni Apo Isus agpukaw nga rod marunot to dagitoy ori kada kay nga guguapo kada napipintas idi da kayo nga awan ngipon natatang ka idi kapinpintasan nyo ka tangsit kamot no mga sawa datay di karir tay nakagradwar ni awam mo laengan di ko nagbaliw hawayano nagbaliwon awanon ure kubon basta adda asawa ko namuntaan na ibusang ka nga rodan kanapintas ka nagwapo ka yes very good laglagi pa ang agtupol kan tumat laglagi pa ang agkalbo kan tumat deta nagwapo nga buhok mo isungod nga ko na aglabas amin awan ti temporary nya naganan maburbur to amin nga kuna ni Apo Jesus data karir mo uray ta adal mo agretire kan tumatan ti karon na da kayo nga mimestra nga naglalaing nga mimestra nga tangsit kayo da kayo ti umuna nga agkabaw
Sino ka? Mistra nak, ay, estudyante nak, idi ma'am, Jai. Di na pa mo nagisuruan na. Iso nga, nga da karir mo, nagmayat. Ngam si, agpukaw to. Ada trabaho nagmayat, nagpigsa ka, nagmayat, agpukaw to. Han na mga ibaga nga tagibasitan mo na awanan dagito ibagbaga na no grasya day taking ka. Anya ti imbaga ni Apo Isus ditoy, agpukaw to dagitoy, anya ti rumbang nga aramiden nyo, haangkay nga paalilaw, kayat na nga saon, agikabiti kayo, agurnong kayo, agtambak kayo, iti na ilangitan agameng. Nga isunto ti armas tayo nga mapan ijay. Anya naganan, agipumpen kayo, kadagiti na ilangitan agameng anya dagitoy, dagitagalad mo, lagi pendakan to, mistrak day jay idi, dodo wala malagip da kanya yo, day tay mintangsit amistrakin min anos amistra nya, malagip da kanto no si asino ka, anya tigameng mo nga nila, di katataom nga among nga isakit ni kabisat mo, di panangaywan mo, kadagiti ay agkasapulan ng runa, kadagiti kaarubam, ken dagiti awanan, ala dagiti daduma ka agsakripisyo dati para ti pamilyada, mapandapay ti adayo, ala nasaya at dayta, ng bigbigan tay latta ko nga grasya ni Apo Diyos, kuno osaram dagiti nga gamang nga mangayat iti tao na, dayta ti ipumpumpen mo, nga ipumpumpenam, nga kaban mo, nga isunto ti armas mo para kanya na, isunto ti urnong mo, tapno mapangkanto di jay. Hangkay nga paalilaw ko nanang, datoy, literal dati pa nang ibaga ni Apo Isus, nga kunana, hangkay nga paalilaw, ada mangibaga nga siyak ti Kristo, hangkay paalilaw, nga ibaga na nga asidagan ti pan nakaukom, hangkay nga paalilaw, nga kunana nga, daytoy ti pudpud no nga biag, daytoy ti pudpud no nga pamati, mayat amin, tinapatig di dyan, no, inya di impumpum mo, anyaman ti pamatim, anyaman ti profession mo, anyaman ti estadom iti daytoy nga biag, no adda ka pusom, no tinakapumpen ka day galad mo, di kinaimbag mo, daytan to ti pagbatayan tayo nga umuli ang makikadwa keng kuana. Tingarod ka mali nga panakaalilaw nga kuna anak ka, no naparaborang ka tatumangsit ka, daytoy na mauram, managdakdakes, mangirorumen. Dagitoy pagkapsutan nga dagitoy binindisyonan na kani Apo Dios. Ni tumangsit ka matan. Kasla mo dagitoy parokya mo dagita para dalos mo. Apo nagmayat ti daldalusan may. Adamo na yon nga tangsiton ala. Suti ko agkabikay ko no dati agtotongtong da nga agdaldalos ko so manauda imbes ko mga naimpapuswan di dalos da ka adamot medyo nayon na nga tangsitan agi kumkumpirada mo di sa bali ala agkabikay to kung kuna nga rod dandaniman pa nagkakabin da kay kumati umuna nga agkabi kung kuna hangko mga ibaga nga ilunod nga angawak ida nga no naparaburang ka na ikang katigundaway nga agserbi para kini Apo Diyos, damor nga agpagpakumbaba ka. Dajiti galad nga ustohan, na ikang katigundawin nga agserbi. Dakam tinagdaldalos. Kadakkelang ka ti akem ko, kadakkelang ka mo tilapayagan, anya ka rabit. Kadakkelang ka kwarta, dumakdakkel mo talapayag mo, kadi agilipantekan. No kung ano dakdakkel di grasya mo ka, damor nga agpakumbaba ka nga daytay, na naparaburang ka na ikang kati akam ka na saya, di na ubraam ka, para kanya na. Dayati galad ti puso, ha nga daytay, no dadumagamin di puso, ta isi ko na nahangkay nga agpaalilaw. Kadagiti material nga bambanag, hangkay nga agpaalilaw. Matay-tay tumula amin, haan? Sino bumatod to'y lubong? Yan tula ti balon mo, sapatos nga kabarbaro di, nagagasa mo di. Dati kagagatang nga sapatos, ito kung kunak di ka anak kak idinatay, yung gatangan da sapatos, kita nyo, tayo din to ka agkapuyo, no, tayo ipagnanad di langit. Tadi na naruwam sa mula, anyan tatigay baluna, sapatos, posporokin, sigarilyo, ada kay nga man nabako. Uno saan inyala dati apa mo, mabalon mo. Mabalon mo dagita pagkarkari mo dito lubong, mabalon mo dagita ibagbagang haan. Tinto mabalon mo no si asino ka. Tinto mabalon mo no kas ano ka nga nakilangan. Tinto mabalon mo no lagi pendakan to ko agluada ta masayangan da very good. Ngam no. Tinto mabalon mo ka
Himbag ka na tayo. No, kunada ka niya, sus, dagdakis ka nga taon. Himbag lakit na tayo, no, kunada, sus, apo, managdakdakis ka mo launa yan. Kaya niya kakabsat, one, isogarod nga, every now and then, kanayon, i-check tayo na puso tayo. I-check tayo na inya naglaon di utek tayo. I-check tayo na ma-check tayo na dyan. I-check tayo mat, korekan tayo mat, evaluaten tayo mat, no kas ano tilangan-langan tayo. Di unag ti pamilya, iti unag ti agkakabsat, agkakaaroba, no kas ano mat tilangan-langan tayo. Di trabaho tayo. Nagrigat nga data. Nakita sumsumber nga agtrabaho niya. Lunes, aging gana ti Biyernes. Ti kaabay mo, ija trabaho mo, kaday tayo hamo ka sasao. Aja ka nakaangot sang umon, agasam ka. Gasam ta kaabay mo kumano, agupisina kayo, nagtrabaho kayo ko, hamo ka sasao. Dagi tayo liblibro ka, pa mo ikasjay, tap na hamo makitki. Yan lang ma-imagine nga dayay. Gasam ta, ang Lunes ay Biyernes nga kadwam tamo kasarsarita. Pagpada kayo nga tangsit. Anya nga ro day ta nga klase ti biyag. Iso ko ro day i-check tayo lata di bagbagi tayo. May samo lakit ti armas na day taan nya daytoy. Datan ag Kristo rita no next ti ag piyesta nga usto into umay nga Domingo. Kristo nga ari umayon. Umay na tay husgaanen. Umay nakitaan na niya nagyan di puso. Lukatan na ta puso, may niya nagyan na nadabatit na bati agura. Si kamot, mother butlers ka pa'y awam pa'y pakawan mo ta puso, puros tangsi. Awanan na, di ka na pa'y laki imbalang. Iso di jay bagbagan, i-check tayo lata, di relasyon, di pan nakilangan, di pan nagayat, pan nagserbi. No adda ni Apo Jesus, no kunatay nga no maalat, di puso na, di kinaari na, nagsaya at nga biyag awan danagan tayo, oray, umay nga kuna nga uramon na tinatangsit kin managdakdakas, angat-anga datay ti umuna. Da kayo nga makimismisa, da kayo nga addad ko mga umay agkararag, alangan nga no mauram, da kayo pay lati umuna mo nga mauram, datay pay laeng mahang kumamantin, Karo naman nakimisa ako, agpili ti umuna nga mauram, ops, kuna, nagdakas mga puha, angat isugor niya ikarkarigatan tayo, nga ibiyag. Isogorod nga i-check tayo mo't nga ibiyag, awam mo't tinadalos, awam mo't ti perfect nga mabalin, nga agbalin niya kasjay. Kano si kantumat, na pumusay kamot, na umay tumat, no masayangan dan tumaking katanasaya at jigalad mo, ay pinampon mo nga gamang daya langit. No awan lang nga pulos mo't tan, diya mo na naggap-gap ko mga taon. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos. Ama man nakabalin amin. Ana marsway ti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ani Hesu Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao, di tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaing iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapos sa dilangit, kat nangala iti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamit ang nailansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat ilukat tayo ti puso, ken panunot tayo iti Apo,
Ket agdawat tayo iti tulong ken kaasina nga agpaay kadagiti amin akasapulan tayo. Dawaten tayo ti panangipangag na kadagiti karkararag tayo ket kuna tayo apo denggen nakamkadi. Ako ringen nakamkam. Para kadagiti mang tarawidwid iti simbaan, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Agtultuloy kuma ti panagbiagda ti karida kas adipen Pangulo, tapno agbalindaan na paypayso apagwadan dagiti tattao nga intelek ti Diyos kadakwada. Kumararag tayo. Ako ringen nakamkadi. Para kadagiti nadutukan ang mangidaulo ti gobyerno tayo, ipaayda kumati tiyempuda kadagiti umili ket saanda at tarigagayan ti pannakaitan no diket nalimed a panagserbi iti Diyos. Kumararag tayo. Ako ringen nakamkadi. Para kadagiti napanglaw, maparparigat, ken mapukpukawan iti namnama nga agbibiyag ditoy rabaw ti daga. Agtaeng kumat espiritu ti ayat iti sidong da, tapno ad-adda ang mapatibker ti pamati ken kinapakumbabada amang itrabaho ti pannakarukat da kadagiti adu a kinadakes iti agdama a panawen. Kumararag tayo. Ako ringen nakamkadi. Para kadatayo amin nga adda ita ditoy, maimula kuma iti tunggal maysa kadatayo ti kinapateg, tinapudno a panagdayaw, ken panagserbi iti Diyos ken pada a tao, kumararag tayo. Ako ringen nakamkadi. Para kadagiti minatay tayo, maawat da kuman ti ragsak asubalit dagiti na Christian one akababalin ken aramid nga impakita da idi si bibiyag pay laeng. Kumararag tayo. Ako ringen nakamkadi. Agulimat tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Iraman tayo pa yung ikararagan dagiti naayat at tumultulong dito'y parokya tayo. Kumararag tayo. Apo denggan nakamkadi. Apo denggam ket patgam dagiti araraw mi tapno agbalin kami apod no a Kristiyano nga agtungpal kadagiti pagayatam kas iti panagtudyo ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Isagot miken ka, awan ti dayaw na, awan tinibnos na, di amay kari amay daton ti padaya, apagday dayaw miken ka. Sa umay kuman, tuy daton mi ket
kari. Amay daton tirabaw ti altar na. Daytoy nga araket agbalinadara amang di kapiat bangar kinliw-liwa di kam tumawaw ken mapisin ditoy daga no Agtalit kam tuken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Apo atin na kumadagiti daton kadagita imam. It may paay pakay daydayawan ken pakay kuriyaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na makaayayo kad ken kaapo daytoy a sakripisyo para irayon na kumati panagayat mi ken kaket gunuden na ti agnanayon a kinagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspusoyo. Erans tag-ay tiap. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rumbeng. Pudno unay ama ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kauapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo itiamo a Dios dagiti amin na parswa ti langit ken dagan agnuda iti pakaydayawan sana iti kahawan madaydayaw ti umay itinagang ti Apo sana iti kangadwan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada itoy ti bagi isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti
tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi, iti ipapatay mo, Apo aging dayti, yaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayem dayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, ni Ernesto nga Obispo Emerito, dagiti amin nga Obispo, Papadi, ken amin nga naayat nga tumultulong iti simbaan mo. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayen as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinaenggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, amangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Intay umararaw iti ama, kadwalbon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa nakam ketiti
Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi kan iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Nakabalin kendaya iti anganayon natin tuag sarda. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada. Ba man hilpil. Pasulti sangalungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti pasulti sangalungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasulti sangalungan item kada kamti kapya item kamti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay kakanyak ngem ti may salaeng nga sao mapaimbag tontoy kararo. Jesus, sumay ka. Dito'y puso kang naet ka. Ikutang tuy biyak kukin karara. Tapno diyak to may sinakin ka. Iturong nakadua po tarabae maladay tuy numu tapno ag sirbiya ka si pupudno aging gatumpal tuy biag ko dati ay isu apu
ti biag ko, ket ti asim isu apo ti kiret ko, ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko, nga agturong kinapudno. Tati ayat mo isu apo ti biag ko, ket ti asim isu apo ti kiret ko, ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko, nga agturong kinapudno. Silaw maputo'y panunot ko, bakir dem kanito'y nakem ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko, titalek ko ken kaidaton ko. Iyawat ko ken katiamin ko, usarem ka daputo'y adipen mo. Isurum agbyag itininteg mo, kinagtalek laeng ken kauwapo. Tati ayat mo isu apo ti biag ko, ket ti asim isu apo ti kiret ko, ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko, nga agturong kinapudno. Tati ayat mo isu apo ti biag ko, ket ti asim isu apo ti kiret ko, ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko, nga agturong kinapudno. O Apo Jesus, sumay ka, dito'y puso kag naen ka. Ikutam to'y biag ko ken kararwa, tapno diak ko may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabaye maladay to'y numo. Tapno agserbiya ka si pupudno, aging gatumpal to'y biag ko. Tati ayat mo isu apo ti biag ko, ket ti asim isu apo ti kiret ko, ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko, nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo imbilin ti anak mo arambakan mi ti Eukaristya iti pananghilagip mi ken kuana. Aramidem kadi ati panangawat mi ti bagi ken darana, maparairay ti panagayat mi ken ka ken iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isu makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana.
pagyamanan da kayo amin apo nga naayat nga timulong iti panakarambag ti parochial Christ the King iti Mantanas di Kalman amin nga suporta physical, spiritual, moral kastamad dagiti financial idtoy ken abroad apo ni Apo Dios ko man ni Kristo nga ari ti maidaydayaw ti Apo adda ko kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo Yaman tayo. naimbag abigat tayo amin Apo. Agyaman tayo kinagragsatay ti amin na paraburna. Biyag nakitinten na daraken amin na sapay gumata intay amin nagkay sa tisidong na amang ibunan na